وسلم: «ХӀай Делан лайш, уггаре хьалха латош долчу сайн дегӀе а деш, шозлагӀа шуьга весет до ас АллахӀ Делах кхерарца, Далла пайхамарна, صلى الله عليه وسلم, муьтӀахь хиларца». Дала амр до Къуръан чохь: «بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون». ХӀай Деле ийман диллина нах, кхера ма-деззара АллахӀ Делах кхералаш, шу даларе ма лойла бусалбанаш долуш бен, аьлла АллахӀ Дала Къуръан чохь, Шех кхерарца амр до-кх вайга. Лераме вежарий, вайна ма-хаъара, АллахӀ Дала цхьадолу денош, цхьаболу беттанаш, цхьайолу заманаш, кхечу заманаш тӀехь, кхечу денош тӀехь, кхечу беттанаш тӀехь Дала езйина, цхьайолу меттигаш Дала кхечу меттигашалла езйина. Дала даздина хила долуш долчу денош чохь, Дала езйина хила йолуш йолчу буьйсанашкахь дехаш дӀадоьлхуш ду вай тӀебеана хила болуш болу Зулхьиджат, хьаьждан беттах бутт хӀара хилар бахьана долуш. Зулхьиджат беттан дозалла муха ду хьуна аьлча, къаьсттина хӀокху Зулхьиджат беттан хьалхара 10 де. Буьйса хьалхара йогӀуш ю вайна, цул тӀаьхьа тӀедогӀуш дерг де ду. ХӀара 10 де шех хӀоттаелла хила йолуш йолу 10 буьйсанна хьокъехь Дала Къуръан чохь дуй биъна: «بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر». Ӏуьйра хенах дуй бу ша, боху Дала. 10 буьйсанах дуй бу ша, боху Дала. И 10 буьйса хӀун ю аьлча, Ӏеламнаха, шел тӀаьхьа тӀедогӀуш 10 де долуш йолу хӀокху Зулхьиджат беттан хьалхарчу 10 денна, оцу хӀора денна хьалха йолуш йолу буьйса ю аьлла, 10 буьйса хуьлу уьш. Дала шен цӀарца а ца бууш дуй, кхечу хӀуманца Дала дуй биъча, ша кхоьллина долуш долчу хӀуманца Дала дуй биъча, и вайна хаийтархьама ду, боху Ӏеламнаха, иза боккха болх хилар, и сийлахь болх хилар, и беза болх хилар. Ӏуьйра хенах дуй биъна Дала хӀара сурат дӀадолош, Ӏуьйре сийлахь йолун дела, элчано, صلى الله عليه وسلم, беркаташ, рицкъанаш доькъуш йолу хан ю иза, шен умматана АллахӀ Дала Ӏуьйренгахь беркат дина аьлла. Ӏуьйра хенахь, Ӏуьйра ламаз, цул тӀаьхьа малх хьакхетталца, духьа хилла олу цунах, оцу хенан чохь АллахӀ Дала шен умматана беркат дина аьлла, цундела Дала Къуръан чохь Ӏуьйра хенаца дуй биъна. ХӀара 10 де деза хӀунда ду аьлча, Дала вайна тӀедехкина хила долуш долу фарз, суннат Ӏибадаташ шена чохь гуллуш долу денош ду уьш. Масала, ламаз а, хьалха вахьа фарз дош ца дича ца долуш ду, хӀокху деношкахь уьш нислуш ду, кхечу деношкахь санна. Марха кхабар, элчано, صلى الله عليه وسلم, суннат дина леррина, хӀокху исс дийнахь, 10-гӀа де гӀурбан де хуьлу, гӀурба деллалц яа хӀума ца яар цу дийнахь суннат ду. Мархийн Ӏийд дийнахь, Ӏийдане воьдуш яа хӀума яар суннат ду. ГӀурбан Ӏийд дийнахь, Ӏийдане воьдуш яа хӀума ца яар суннат ду. Цул хьалхара исс де марха кхабар суннат ду, чӀагӀдина хила долуш долу суннат долуш, оцу исс дийнахь уггарех дезох долуш долу марха кхабаран де, хӀокху Зулхьиджат беттан 9-гӀа де ду, таханлениг 4-гӀа де а долуш. Вай терахьца 23-гӀа сентябрь нисло иза, иза Ӏарафат де ду иза, элчано, صلى الله عليه وسلم, «الحج عرفة» аьлла хастийна долуш долу де ду иза, хьаж дар Ӏарафат ду аьлла. И бохург хӀун ду? Ӏарафат олуш хила йолуш йолчу метте, оцу дозане хьо дӀахӀоьттича бен, бӀаьрга негӀар тоха сахьтана хӀоьттина а, хьо цига дӀахӀотта везаш, хьо цига дӀа ца хӀоттахь, оцу дозанехь цу дийнахь хьо ца нислахь, хьаж цӀа ваханчунна хьаж хир дац бохург ду иза. Хьаж коьрта арканашех, коьрта белхашеха цхьа рукн, цхьа болх бу иза аьлла, Ӏеламнаха, элчано оццул чӀогӀа и бийцина болун дела. Цу дийнахь марха кхабар аьлла элчано, صلى الله عليه وسلم: «صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبلها وبعدها». Ша Деле дог дохуш ма ву, сатуьйсуш ма ву ша, Ӏарафат дийнахь кхаьбна хила долуш долчу мархано дӀадахана а, тӀедогӀу шина шаран къиношна Дала гечдаре сатесна дог дохуш ма ву ша аьлла элчано, صلى الله عليه وسلم. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Баккъалла АллахӀ Дала къиношна гечдийр ду. Даханчу къиношна, тӀедогӀучу къиношна. Хаттар дала тарло, тӀедогӀучу заманан къиношна муха гечдийр ду техьа Дала? Ахь латийна а ца хилча. Цуьнан маьӀна муха дина Ӏеламнаха? Къинош латорах АллахӀ Дала ларвийр ву хьо аьлла. Иштта беркате долуш долу де ду иза, тӀаккха Ӏарафат де, иссалгӀа де. ХьаьжцӀахь болчарна кхабар карахӀат долуш, царна ца кхабар мелехь долуш, шайн Ӏибадатан белхашкахь уьш каде хилийта. Кху цӀахь долуш долу, хьаьжцӀахь доцуш долчу вайна кхабар хаза нехан санна чӀогӀа деза а долуш долу суннат марха ду Ӏарафат де. Цундела хӀара къамел дахьаш хила болуш болчу массо а бусулба нахе кхайкхам бо вай, цу дийнахь марха кхабар а, марха достучу замангахь, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, уммат Деле дехар а. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху 10 дийнан дозалла дуьйцуш аьлла: «ما من أيام أحب إلى الله العمل الصالح فيه منه من هذه العشر الأيام». ХӀокху 10 дийнал а Далла гергахь, вай муьлхха Ӏамал йичи, Дела реза волуш йолу дика Ӏамал йичи, кхечу деношкахьчул а, хӀокху деношкахь йинчу санна Далла дукха ца езаш, оццул Далла дукха езаш хила йолуш йолу Ӏамал ю боху, хӀокху 10 дийнахь йичи. Цундела аьлла Ӏеламнаха, Дала кхаа беттан 10 де ду даздина аьлла. Мархий беттан, Рамадан беттан тӀаьххьаллера 10 де, тахана вай шайна чохь дехаш долуш долу Зулхьиджат беттан хьалхара 10 де, Зулхьиджат, Зулкъаъда дӀабаьлча, цул тӀаьхьа тӀебогӀуш Мухьаррам бутт бу, бусулбанийн шо дӀадолуш хьалхара бутт бу иза, оцу Мухьаррам беттан хьалхара 10 де. И кхо 10 де оцу кхаа баттан чохь АллахӀ Дала даздина ду. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху 10 дийнан чохь санна, кхечу деношкахь еза Ӏамал йийр яц, хӀара 10 де деза ду аьлла Ӏамал ярца аьлла хастийчи, асхьабаша хаьттира боху: «ХӀай Делан Элча, Делан новкъахь, гӀазотехь, джихӀад дарал деза ду техьа хӀокху 10 дийнан чохь Ӏамал яр?» аьлча, «Ду», элира Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, нагахь санна Делан новкъахь гӀазотехь шен даьхница а, шен дегӀаца а оцу гӀазот юкъа а вахана, шен даьхни дӀа а хьовзийна, шен са Делан дуьхьа дӀа а делла, кхелхина воцуш волу стаг воцург. Цо еш йолу Ӏамал иза езох ю, ва амма гӀазотехь цо дакъа лаьцнехь, Делан новкъахь шахӀид хилла и кхелхина вацахь, цо дечу гӀазотал а хӀокху 10 ден чохь вай еш хила йолуш йолу Ӏамал Далла гергахь езох ю аьлла Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Езох йолуш йолу Ӏамал хӀун ю аьлчи, хӀокху деношкахь Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тасбихь дар, СубхьаналлахӀ дукха бахалаш аьлла, Ла илахӀа иллаллахӀ дукха бахалаш аьлла, АллахӀу акбар дукха бахалаш аьлла, АлхьамдулиллахӀ дукха бахалаш аьлла. Иштта Делан гергарчу наха, баккхийчу Ӏеламнаха хӀокху деношкахь: «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم» олуш хила долуш долу и тасбихь дар деза ду аьлла, муьлхха Ӏибадат, Дела хьехавар, Къуръан дешар, сагӀа даккхар, Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, салаваташ дахкар, Ӏуьйкъана гӀоттуш Далла Ӏибадат дар, ламазаш дар, мичча бахьаница а ницкъ кхочу барамехь Дела хьехавар, дерриге хаза хила долуш долу Ӏибадаташ кху чохь дар, иза Далла гергахь деза ду. Веза хила волчу АллахӀ Дала хӀара денош а, хӀара буьйсанаш а езинчарах дойла вай. Веза хила волчу АллахӀ Дала шен хаза хила болуш болу къинхетамца вай а, дӀабахана хила болуш болу вай дай-наной а, Элчан уммат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Элчан дуьхьа Дала декъал дойла. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.